Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы хабӕрттимӕ. Студи Гогаты Марат абон нӕ программӕйы. Арӕзтадон куыстытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер тагъд кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркаст. Сызгъӕрин фӕззӕг ралӕууыд Мӕскуыйы. Хъӕууон хӕдзарады куыстуӕттӕ дыккаг бон сӕ продукци тӕрхӕджытыл равӕрдтой. Агропромышленнон равдысты йӕ тыхтӕ фӕлвары Цӕгат Ирыстон дӕр. Ныридӕгӕн сӕ къухы цыдӕртӕ бафтыд. Точно дома никого нету старших? Не врешь? Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ фиддонтӕ ӕвзӕр ӕххӕст кӕнынц. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ сыл цуаны рацыдысты. Сӕ хуызты чидӕртӕ бахауд. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон радон хатт бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер. Лӕмбынӕг ӕркаст, ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Йемӕ уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ хабӕрттӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Новая трансформаторная готова, подстанция готова. Да, да, будет. Не звони, у меня сейчас глава Со шкафами, с автоматикой. Да, все, да, да. Электрон тых бауадзыны фарста ма у ӕркӕсинаг, стӕй ног электрон тыхдӕттӕг кусӕнгарзимӕ чи кусдзӕн, ахӕм специалистты дӕр хъӕуы ссарын. Уый тыххӕй Битарты Вячеславӕн фехъусын кодтой республикон тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры подрядчиктӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг радон хатт бабӕрӕг кодта бӕстыхай ӕмӕ ӕркаст, куыд цӕуынц куыстытӕ, уымӕ. Аразджыты минӕвар Дзебысаты Майрӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ, пъланмӕ гӕсгӕ бӕстыхай сцӕттӕ уыдзӕн афӕдзы кӕронмӕ. Цӕттӕгонд сты, азы кӕронмӕ сӕ фӕуыдзыстӕм. Ну, зындзинӕдтӕ чи уыдис, уыдон уже фӕстийӕ баззадысты, уже сӕ ахынц кодтам. Гыццыл цыдӕр хабӕрттӕ нӕ нимӕ нӕ ток, электроэнергийы тыххӕй, ну, уыдон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы бонты арӕзт ӕрцӕудзысты, уыди совещание знон. На уровне председателя правительства фӕдзырдтой уырдӕм газы кусджытӕ дӕр, электрический кусджытӕ дӕр, ацы къуыри хъуамӕ уыдон дӕр алыг кӕнӕм. Ныртӕккӕ рынчынтӕ сты зӕронд корпусы. Йӕ заууат уавӕр йе ддаг бакастӕй дӕр бӕрӕг у. Ног корпустӕ куы рцӕттӕ уой, уӕд рынчынты сӕ хайӕдтӕм гӕсгӕ уырдӕм раивдзысты. Ӕдӕппӕтӕй тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры уыдзӕн 276 бынаты. Рынчындоны алы хайад дӕр уыдзӕн хӕдбар, стӕй дзы алкӕй дӕр уыдзӕн хи хъӕугӕ нырыккон кусӕнгарз. Уый уый тыххӕй, цӕмӕй рынчынтӕ инфекци иннӕ хайӕдтӕм ма хӕссой. Йӕ сӕйраг дохтыр Малиты Батырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ куы рхӕццӕ уой, уӕд республикон тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансерӕн ӕмбал нӕ уыдзӕн Уӕрӕсейы. Ацы арӕзтадӕн, ацы диспансерӕн Уӕрӕсейы ахӕм цӕттӕ уыдзӕни, ахӕм бирӕ миниуджытӕ иу ран, иу рӕстӕджы кӕм кӕндзысты мӕ кӕндзыстӕм, ахӕм рынчындон, тарниз дзӕбӕхгӕнӕн рынчындон Уӕрӕсейы нӕ уыдзӕни. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратманов, стӕй арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбегӕн, цы куыстытӕ ма дзы баззад, уыдоны фӕтк хӕстӕгдӕр рӕстӕджы саразын. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ та Битарты Вячеслав ӕркаст уӕлдай лӕмбынӕг. Ӕркастыстӕм абон, куыд цӕуынц куыстытӕ, уымӕ. Ӕмӕ дзы ис гыццыл хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Ӕнӕуи иумӕ куы райсай, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый, уӕд афтӕ зӕгъӕнимӕ хӕрзхъӕд куыст кӕнынц, зӕрдиаг куыст. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, афтӕ хӕрзхъӕдӕй кӕй сараздзысты, мӕ зӕрдиаг арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ бирӕ сты ацы рынчындон кусдзӕнис, цӕмӕй нӕ рынчынтӕ къаддӕр кӕной, мардыгӕй дзӕбӕхӕй цӕуой. Ныртӕккӕ бӕстыхайы кусы 600 адӕймаджы. Декабры арӕзтадон куыстытӕ фӕуыдзысты. Дарддӕр та райдайдзысты бӕстыхайы кусӕнгӕрзтӕ ӕвӕрын. Уымӕн дӕр ма бахъӕудзӕн дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Дыууӕ блочы фӕйнӕ дыууӕ корпусимӕ, иуы та ӕхсӕз. Ӕдӕппӕтӕй тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансеры уыдзӕн дӕс корпусы. Арӕзтадон куыстытӕ дзы цӕуынц райсомӕй ӕмбисӕхсӕвмӕ. Кӕд зын у, уӕддӕр бӕстыхай сцӕттӕ кӕнынмӕ хъавынц ӕмгъуыдмӕ. Биджелты Бертӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. 30 федералон ӕмӕ республикон закъоны проекттӕй фылдӕрыл абон ӕрдзырдтой парламенты советы ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Алексей Мачнев. Депутаттӕ лӕмбынӕг ӕркастысты административон, горӕтарӕзтад, хъалонты закъон, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад ӕмӕ фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнынадмӕ цы ивддзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, уыдонмӕ. Ӕмбырды фыццаг хайы закъоны проектыл ӕрдзырдта закъондӕттынад, закъонад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады комитеты разамонӕг Артабайты Тимур. Уый бахатыд Цӕгат Ирыстоны бынӕттон хиуынаффӕйады кандидатты ӕвзӕрстытӕ ӕнгомдӕр скӕныны закъоны проектимӕ. Сӕрмагондӕй хъалонты тыххӕй закъоны проектыл ӕрдзурыны хъуыды бахаста Паддзахадон Думӕмӕ. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын раргом кодта Хицауады профилон комитеты разамонӕг Баликъоты Валерий. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй депутаттӕ се ргом аздӕхтой социалон фарстатӕм дӕр. Сӕрмагонд закъоны проектимӕ ныхасы бар райста Реуазты Ларисӕ. Сӕ иу у, адӕмӕн афтекты асламдӕр хостӕ кӕй ис, уый тыххӕй ӕнӕмӕнг хабар кӕнын. Промышленность ӕмӕ транспорты комитеты разамонӕг Бурдзиуты Валерий бахаста хъӕппӕрис транспортмӕ сӕрмагонд ӕркаст фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй закъоны проект. Депутаттӕ ма ӕрдзырдтой спорты къабазы фарстатыл. Мӕскуыйы дарддӕр цӕуы уӕрӕсейаг юбилейон агропромышленнон равдыст «Сызгъӕрин фӕззӕг», зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстон равдыста нӕ хуыздӕр ӕхсай куыстуаты продукци. Ахсджиаг хабар ма уый у, ӕмӕ Цӕгат Кавказы рӕзты корпораци, стӕй нӕ республикӕйы егъаудӕр куыстӕттӕй иумӕ бафыста ӕмгуыстады бадзырд. Хорз хъуыддаг ӕрцыдис абон. Бӕлвырддӕр информаци нӕ уацхӕссӕгмӕ. Мӕскуыйы цы агропромышленнон равдыст «Сыгъзӕрин фӕззӕг» арӕзт ӕрцыд, уый хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕн у стыр ӕххуыс. Сӕ авналӕнтӕ сын кӕны дзӕвгар парахатдӕр. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы егъаудӕр куыстуат «Мастер Прайм Березка» ацы равдысты йӕхи хорз ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ кӕй равдыста, уый тыххӕй йын ныр Цӕгат Ирыстоны рӕзты корпорациимӕ бадзырд бафыссыны гӕнӕн фӕцис. Проекты сӕйраг нысан уыдзӕн аграрон ӕхсӕнады авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Фылдӕр ӕргом здахдзысты ацы цардыуаджы къабазы нырыккон технологитӕй пайда кӕныны хъуыддагмӕ. Ӕртӕккӕ цы инновацитӕ зӕххы цъарыл, йодон мах дӕр райсдзыстӕм. Хъӕууон хӕдзарады нӕ бон цы у спайда кӕнын, йодон дзы сывӕрдзыстӕм ӕмӕ нӕ агрохолдинг райсдзӕни ног ӕнтыстдзинӕдтӕ. Фендзыстӕм ма цы и фӕсарӕнты ногӕй ӕмӕ цы у нӕ бон махӕн дӕр скӕнын ӕмӕ ёй архайдзыстӕм ёуыл. Сӕйраг хъӕууонхӕдзарадон форумы Уӕрӕсейы ӕхсай регионӕй минӕвӕрттӕ, 15 та фӕсарӕнтӕй. Дыууын ӕстӕсӕм Уӕрӕсейы Японийы азыл нымад кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ацы бӕстӕ ссис канд равдысты кадджын уазӕг нӕ, фӕлӕ ма йӕ ирддӕр архайджытӕй иу. Япойнаг специалисттӕ сарӕзтой цымыдисаг семинартӕ, радзырдтой хъӕууон хӕдзарады рӕзтыл нырыккон технологитӕй архайыны тыххӕй. Уыцы фӕтк ма сӕххӕст кодтой 70 куыстуатӕй фылдӕр. Кӕд кусӕнгӕрзтӕй кӕцыдӕртӕ уӕззаумӕ егъау уыдысты, уӕддӕр сӕ фенын кодтой. Зӕгъӕм, хойраджы культурӕ сыгъдӕггӕнӕн техникӕ. Йӕ хъомыс у сахатмӕ фӕндзай тоннӕй 400 тонны онг. Цӕгат Ирыстон дӕр хъӕууонхӕдзарадон равдыстмӕ афтид къухӕй нӕ сӕмбӕлд. Ӕрласта нӕ рӕсугъд культурӕмӕ традициты ӕвдисӕнтӕ, стӕй хъуыстгонд ирон чъиритӕ. Цӕгат Ирыстоны экспозици кӕм ӕрбынат кодта, уым адӕмӕй къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Спасибо вам большое за то, что вы можете. Стыр бузныг уын зӕгъын ирон чъиритӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй. Бирӕ мӕскуыйӕгтӕ уӕ чъиритӕ цы ад кӕнынц, уый дӕр нӕ зонынц. Каждый год приходим. Алы аз дӕр ардӕм ӕрбацӕуӕм ӕрмӕстдӕр цӕмӕй ирон чъиритӕй саходӕм. Тынг хӕрзад вӕййынц, сӕ ад сын ферох кӕнӕн нӕй. Цӕгат Ирыстон фестивалы уазджыты ӕмӕ архайджыты цымыдисы ӕфтауы. Национ кӕфтытӕм кӕсӕг адӕмы цӕстытӕ цӕхӕр акалынц, къӕхтӕ та сӕхи ӕгъдауӕй мидбынаты музыкӕйы зӕлтӕм змӕлын райдайынц. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы ис уазджытӕ, мах дӕр та ӕрцыдыстӕм нӕ уӕззау хуынтимӕ, нӕ фӕрӕзтытимӕ, нӕ бӕркад, нӕ фӕллойы бӕркӕдтимӕ, цӕмӕй сӕ равдисӕм сӕрбӕрзондӕй Ирыстоны дӕр зӕххы куыст кӕй цӕуы, фыдӕбон кӕй кӕнӕм, нӕ хуымӕтӕг уӕливӕхтӕ, нӕ хуымӕтӕг картоф, мӕнӕуӕй алцӕмӕй цыдӕриддӕр нӕ быдырдзуантӕ архайынц, уыдонӕй ардӕм рӕсугъдӕй ӕрласӕм ӕмӕ нӕ Ирыстон рӕсугъдӕй равдисӕм. Бирӕ адӕм нӕм цӕуы, цин ныл кӕнынц не гъдауыл, нӕ адджын къӕбӕрыл, нӕ кӕфтытыл, нӕ фӕзилӕнтыл. Бирӕ уазджытӕ мидӕг ис ныхас, уӕ цыхтын кӕм балхӕнӕм, уӕ дон уын кӕм ссарӕм. Ӕмӕ махӕн иу тынг ӕхсызгон хабар. Ирыстон хуымӕтӕг адӕм Уӕрӕсейы мидӕг кӕй зонынц, мӕнӕ кӕй агурынц, мӕнӕ ма афӕдзӕй-афӕдзмӕ кӕй цӕуынц. Агропромышленнон равдыст Сыгъзӕрин фӕззӕг арӕзт ӕрцыд дыууынӕм хатт. Кӕддӕриддӕр ӕм ӕрӕмбырд вӕййынц хуыздӕртӕ. Йӕ архайджытӕ дзы канд кӕрӕдзийы нӕ фенынц, фӕлӕ ма сӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр рӕдаухай бакӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕдмӕ уал Цӕгат Ирыстоны быдыры куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕн хъӕздыг тыллӕгӕй сӕ зӕрдӕ райы. Нартхор, картоф, сысджы, алцыдӕр нывыл. Се мрӕнхъ ныр сфидыдта сойӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ӕрдзон уавӕртӕ йын ӕвдадзы хосау фесты ӕмӕ уый дӕр йӕхиуыл схӕцыд. Нӕ уацхӕсджытӕм бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Уалдзӕджы цы байтауай, уый фӕззӕджы ӕркӕрддзынӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады минӕвӕрттӕ бавдӕлдысты ӕмӕ сӕ быдыртӕ канд нартхор ӕмӕ хурмӕзилджытӕй нӕ саив кодтой, фӕлӕ ма дзы сойӕйы хъӕдурты талатӕ дӕр ӕрзайын кодтой. Ацы хъӕууонхӕдзарадон культурӕ нӕм ӕрӕджы нӕ фӕзынд, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны быдырты арӕх не мбӕлд. Фермертӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕтимӕ абаргӕйӕ сойӕйы пайда бӕрӕгдӕр у. В России это Уӕрӕсе ацы культурӕ ног у. Авд-аст азы размӕ йӕ райдыдтой ам дӕр зайын кӕнын. Парахатӕй дзы пайда кӕнынц, уӕлдайдӕр та хӕдзарон фосӕн холладжы номыл. Пайда дзы кӕнынц хойраджы ӕмӕ кондитерон промышленносты. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны быдыртӕн сӕ 500 гектары бацахстой сойӕйы аив рӕнхъытӕ. Ӕрыдоны районы фермертӕ йын байтыдтой йӕ сӕрмагонд сорт Ирыстон, зӕгъгӕ. Урсаг дзы фылдӕр ис. Уымӕй уӕлдай ма иннӕтӕй фӕндзай сантиметры бӕрзонддӕр у. Тыллӕг ӕмбырд кӕныны рӕстӕг уый руаджы зӕххы хай нӕ бавӕйынц йӕ хъӕдуртӕ. Уӕдӕ сойӕ цы быдырты рзайын кӕнынц, уыцы зӕххытӕ тынг фӕхъӕздыгдӕр вӕййынц азотӕй. Уый та пайда у, йӕ фӕстӕ йын цы байтауы, уыцы культуртӕн. Фарон зӕхкусджытӕн сӕ къухы бафтыд сӕ тыллӕг базарадон аргъӕй зынаргъдӕрӕй ауӕй кӕнын. Ацы аз дӕр сӕ фидӕнмӕ ныфсджындӕрӕй кӕсынц. Йӕ аргъ уыдзӕн 22 сомӕй 25 сомы онг. Ӕхсызгон уый у, ӕмӕ боныхъӕд дӕр зӕхкусджыты барӕвдыдта. Хурбонты фӕстӕ рацыд бӕркадджын къӕвдатӕ. Уый мӕр фӕхъӕздыгдӕр кодта алыхуызон пайдайаг минералтӕй. Вообще в сое содержание белка, оно... Сойӕйы ис 35% бӕрц урсаг, сой та 27%. Сойӕ уарзы куыд хъарм, афтӕ дон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ бӕркадджын тыллӕгӕн ӕнӕмӕнг хъӕуынц къӕвдатӕ дӕр. Ацы аз нӕ регионы фермертӕн иттӕг хорз рауад. Хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн хъӕздыг тыллӕг ӕрӕмбырд кӕнын сӕ къухы куы бафты ӕмӕ сӕ къухвӕллойы бӕркад сӕхи цӕстӕй куы фенынц, уӕд сын уый ӕрхӕссы стыр удӕнцой. Фӕлӕ уый фӕстӕ сӕ сагъӕс свӕййы продукци ауӕй кӕнын. Ацы хатт хъуамӕ уымӕй ма стыхсой. Сӕ бӕркады иу хай баззайы нӕ республикӕйы, иннӕ хай та арвитынц ӕндӕр регионтӕм. Гӕззаты Зӕринӕ, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тӕрхондоны пъырыстыфтӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ иумӕйаг басгӕрстытӕ сарӕзтой. Фӕкӕнынц сӕ мӕй дыууӕ-ӕртӕ хатты. Пъланмӕ гӕсгӕ сӕ фиддонты хӕс 5000 сомӕй 60 000 сомы кӕмӕн у, нӕ горӕты алы районты ахӕм 10 хӕдзары бабӕрӕг кодтой. Уыдон электрон тыхӕн фиддонтӕ бирӕ рӕстӕг нӕ фидынц. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ фиддонтӕ тынг ӕвзӕр ӕххӕст кӕнынц. Уыдонимӕ ма ӕппӕт хӕдзарон электрон тыхӕн, стӕй лифтӕй пайда кӕныны лӕггӕдты хӕстӕ дӕр бирӕ сты. Ӕхца чи нӕ фиды, уыдонимӕ карздӕрӕй тох кӕндзысты, суанг ма сын сӕ мулк дӕр фиддонты ныхмӕ байсдзысты. Рейд саразджытӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй сӕ фиддонтӕ афойнадыл ӕххӕст кӕной. У потребителей есть возможность. Электрон тыхӕн афойнадыл чи нӕ фиды, уыдонӕн аразӕм алыхуызон мадзӕлттӕ. Кӕд сӕ хӕс ӕнӕхъӕнӕй сӕ бон нӕу бафидын, уӕд сын мах фадат дӕттӕм, цӕмӕй йӕ хайгай ахицӕн кӕной. Уый тыххӕй хъӕуы ӕмбӕлгӕ бадзырд бафыссын ӕмӕ уал хӕсӕн йе 30% бафидын. Цалынмӕ йӕ иннӕ хӕстӕ фида, уӕдмӕ йын йӕ электрон тых ничи алыг кӕндзӕн, стӕй йӕм пъырыстыфтӕ дӕр нӕ бацӕудзысты. Дзӕуджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом Цӕгат Кавказы ӕрыгон ахуыргӕндты скъола физикон-технологон хайады бындурыл. Форум архайджытӕн бацӕттӕ кодтой ахуырадон программӕ ӕмӕ цымыдисаг эксперименттӕ. Лекцитӕ сын кастысты уӕлдӕр скъолаты фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ Чехийӕ, Сербийӕ, Африкӕйӕ, Египетӕй, Румынийӕ, Арменийӕ ӕмӕ Казахстанӕй. Зӕгъын ӕмӕ ахӕм скъола байгом кӕнын ӕрхъуыды кодта ядерон иртӕстыты институт. Уый у ӕппӕтдунеон зындгонд наукон центр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты та дарддӕр кусдзысты ахӕм хъуыддӕгтӕ, куыд радиацион биологи ӕмӕ протонты терапия. Уазджытимӕ фӕнд кӕнынц иумӕйаг ахуырадон программӕ дӕр саразын. Цы институт кой кӕнӕм, ома ядерон иртасӕнты институт, уый у дунейы, ӕвӕццӕгӕн, иуыл зынгонддӕр ӕмӕ иуыл тыхджындӕр институт уыцы фадыджы, ома ядерон иртасӕнты. Ӕмӕ цы информацион центр байгом уыдзӕн, уый та афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ уый у рудзынг дунеон наукӕ ӕмӕ дунеон ахуырадмӕ уыцы хабӕртты. Ӕмӕ ма уыцы ныфс и, ӕмӕ нӕ ӕвзонг ахуыргӕндтӕ, не взонг студенттӕ, аспиранттӕ уыдон уыцы фадатӕй спайда кӕндзысты ӕмӕ уыцы фадатӕй спайда кӕнгӕ Ирыстоны дӕр райрӕздзӕнис бирӕ ног иртасӕнтӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн тынг стыр ахъаз уыдзӕни уыцы хабар. Дзӕуджыхъӕуы байгом равдыст конкурсы хуызы. Йӕ архайджытӕ дзы адӕмӕн фенын кӕндзысты алайнаг паддзах Ос-Бӕгъатыры цыртдзӕвӕны эскизтӕ. Мадзал арӕзт у Аланийы дзуарӕфтыды 1100 азы бӕрӕгбоны кадӕн. Равдыст сарӕзтой Нывгӕнджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй. Архайдтой дзы 17 адӕймаджы. Йӕ экспонаттӕ та баисты дыууын иу скульптурон эскизы. Дыууӕ къуырийы сбӕрӕг кӕндзысты хуыздӕр куыстытӕ. Уӕлахиздзауты равзардзысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ, наукон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы уӕнгтӕ. Уӕ зӕрдыл нӕ ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ос-Бӕгъатыр, тыхгӕнӕг, тых кӕмӕн нӕ ардта, ахӕм алайнаг паддзах кӕй уыдис. Цардис ӕртындӕсӕм, цыппӕрдӕсӕм ӕнусты. Иры ныфсытӕ йемӕ бастой, йӕ цард снывонд кодта мӕгуыр адӕмӕн. Йӕ кадыл хъӕуы кӕнгӕйӕ Нывгӕнджыты цӕдис ӕмгуыст кӕны Ос-Бӕгъатыры цырт саразыны тыххӕй къухфыстытӕ чи мбырд кодта, уыцы иугӕндтимӕ. Ацы равдыст сбӕрӕг кӕндзӕни, чи скодта хуыздӕр проект, эскиз. Ма уыцы проект жюри дыууӕ къуыри фӕстӕ рабӕрӕг кӕндзӕни ӕмӕ дарддӕр кӕндзыстӕм нӕ куыст, цӕмӕй куыд хицауад, куыд адӕм, куыд нывгӕнджытӕ кусой ууыл, цӕмӕй уыцы цыртдзӕвӕн ӕвӕрд ӕрцӕуа. Сочийы абон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ журналистты форум «Вся Россия 2008-ӕм», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ журналистты цӕдисы 100 азы юбилеймӕ. Архайдтой дзы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр дзы сӕ тыхтӕ бавзӕрстой. Абон сбӕрӕг сты конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ нӕ телекомпани дӕр ссис кадджын хӕрзиуджыты аккаг. Проект «Большие осетины» сси хуыздӕр ӕппӕт документалон кинонывты хсӕн. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстоны делегаци цы равдыст бацӕттӕ кодта, уый дӕр тӕрхонгӕнджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Форумы программӕ рауад цымыдисаг. Уыдис дзы алыхуызон фембӕлдтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, пресс-конференцитӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ дзы ӕргом кодтой политиктӕ, культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ фӕлтӕрдджын журналисттӕ. Форумы уазджытӕ уыдысты 1500-ӕй фылдӕр. Дельфинтӕ ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕй сты, уый бирӕтӕ зонынц. Сӕ мырты фӕрцы фӕхуыздӕр кӕнынц адӕймаджы ӕнӕниздзинады уавӕр. Адӕмӕн хӕссынц циндзинад. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ дӕр сты ацы рӕсугъд ӕмӕ аив денджызон цӕрджытӕ. Аудынц, бынтон ӕнӕниз чи нӕу, уыцы сывӕллӕттыл. Цы пайда сты ӕмӕ кӕй руаджы аленк кодтой Дзӕуджыхъӕу, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Гиоты Людмила дельфинотерапия кӕй хонынц, уыцы хосгӕнӕн мадзалмӕ сывӕллон акодта дӕсӕм хатт. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йӕ пайда уайтагъд раиртӕста. Сывӕллон йӕхиуыл фӕхӕцыд. В данный момент мы уже прошли 10 Ныридӕгӕн ацыдыстӕм дельфинотерапийы дӕс курсы. Ӕнӕдызӕрдыггаг у, мӕ сывӕллонӕн кӕй баххуыс, уый. Мӕ бон нӕу зӕгъын ӕмӕ алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕны, фӕлӕ махӕн фӕрӕстмӕ ис. Мӕ лӕппу зынгӕ фӕсабырдӕр, йӕ психикон уавӕр фӕнывыл. Скъоламӕ цӕуын фадат нын фӕцис. Дельфинтӕ цы низтӕн баххуыс кӕнынц, уыдоны нымӕцы схызт 165-мӕ. Аутизм, ДЦП, Дауны синдром. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтыл рӕстмӕ ахадынц. Уӕдӕ психологон ӕгъдауӕй цы пайда хӕссынц, уый дӕр ницӕимӕ ис абарӕн. Адӕймагӕн йӕ нервытӕ фӕсабыр вӕййынц. Цас раздӕр райдайы сывӕллон дельфинты уынын, уыйас хуыздӕр. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ зӕгъӕм, фондз азӕй фӕстӕмӕ. Дельфин как бы отдает свою силу и забирает твою боль. Дельфинтимӕ ленк кӕнгӕйӕ адӕймагӕн йӕ уӕнгтӕ фӕрогдӕр вӕййынц, раст цыма низ ӕрбайсӕфы, афтӕ. Хиуыл феууӕнды раст. Зӕрдыл дарын хъӕуы ӕрмӕст иу хъуыддаг, пайда ӕрхӕссын йӕ бон у, йӕхи уавӕртӕ хорз кӕмӕн сты, ӕрмӕстдӕр уыцы дельфинӕн. Сывӕллӕттӕн ахӕм циндзинад балӕвар кодта ӕхсӕнадон архайӕг Реуазты Сослан. Алы бон дельфинты фенынмӕ ӕрбацӕуынц 30 сывӕллоны. Разы сты куыд сабитӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Дельфинарийы хицауадӕн дӕр, зӕгъӕм, стыр бузныг, ахӕм акцийы кӕй сразамонд кодтой, ахӕм бӕрӕгбон скодтой сывӕллӕттӕн абон, балӕвар кодтой бирӕ позитивный эмоцитӕ, куыд фӕдзурӕм, афтӕ. Хӕрзаудӕн акци ахӕсдзӕн ноябры кӕронмӕ. Йӕ аразджытӕ ма фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты дӕр ӕрбахонын. Пелиты Сабина, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт равдыстой Дзебысаты Арнелыл ист киноныв. Документалон кинойы сӕйраг хъайтар райгуырд церебралон параличимӕ. Киноныв хуыйны «Хочу быть президентом», зӕгъгӕ. Ӕвдысты цӕуы Арнеллайы цардӕй иу бон. Чызг у 13-аздзыд, ахуыр кӕны скъолайы. Уымӕй уӕлдай, цӕуы кӕфтыты секцимӕ, фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уарзы зарын. Йӕ дардмӕ фӕндтӕй иу у Уӕрӕсейы президент суӕвын. Хъуамӕ, дам, адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕнон. Уый у йӕ сӕйраг бӕллиц. Зындгонд режиссер Гулуты Вячеслав куы базонгӕ чызгимӕ, уӕд ӕм фӕзынд документалон киноныв сисыны фӕнд. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты Арнеллайы хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕ. Киноныв у 30 минутӕй чысыл фылдӕр. Мӕ царды мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр амондджын уон, стӕй мӕ анфамбылайы чи и, уыдон дӕр мыл, уыдонӕн дӕр цыдӕртӕ балӕвар кӕнон, цӕмӕй мыл адӕм хорз дзурой ӕмӕ мӕ, куыд фӕзӕгъынц, никуы ма рахъаст кӕной, афтӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.